Lungdam in ah Lai Siangtho i din sungin ah hong simsuak ning in ah Pasian kammal i zahtakna zong hi ding in ah i thugenna ding mun hong sim ding hing. Luka a lian 14, a neu 25 panin ah 35 zo. Nungzuihna tawh kisai in ah, lim ciamteh theih ding nam nga tuni taklam in ah gen ding hi hang. Luka lian 14, a neu 25 pan 35 zo. Tu-in amah in a tonkhawmpih mihonte lakah Jesu kihei-in, "Ka kiangah hong pai mi in a nu, a pa, a zi, a tate, a sanggampa, a sanggamnu tham loin ama nuntakna nangawn kei sangah a it zawk leh ka nungzui a suak thei kei ding hi. Ama singlamteh pua loin ka nung hong zui peuhmah in ka nungzui a suak thei kei ding hi. Bang hang hiam cih leh note lakah mi khat in inn sangpi khat lam sawm napi a zawhsian nading sum a kicing a neih leh a neih loh tuat masa loin om ding ahi hiam? Tua mah bangin, tua bangin hih kei leh a bul a phuh khit ciangin zom zo nawn kei, a zom zo nawn kei ding a, a mu khempeuh in amah a zahko ding hi. Hih pa in inn lam dingin kipan khin napi zom zo nawn, a zom zo nawn kei hi, a ci ding uh hi. Ahih kei leh galkap 10000 a nei kumpi khat in galkap 20000 a nei kumpi dang khat amah tawh kido ding hi leh, ka zo taktak ding hiam ci-in tuat masa loin om ding ahi hiam? A zawh ngap kei leh tua kumpipa gamlapi-a a om lai-in tangmi sawlin kilemna a bawlsak ding hi. Tua mah bangin note khatpeuh in zong a neihsa khempeuh a nutsiat kei leh ka nungzui a suak thei kei ding hi. Ci pen lim mahmah hi. Ahi hangin al nawn kei leh bangci al kik ding ahi hiam? Leitang a ding ahi zongin, lei hoihza ding ahi zongin kizang thei lo ahih manin kipaikhia ding hi. Zak nading bil a nei mi khempeuh in za ta hen, a ci hi. Pa Pasian in a kammal thupha hong piaksak ta hen. Na tu kik ua le. Khatna, zanin ah lai-onna Sia Khup le Ngaihte kiangah ka va pai uh leh, Siapa Muana tawh ka pai uh leh, amah zong a lai-ongte lakah hong kihel ziau in ah. Amah zong a lai-ongte lakah kihel ziau ahih manin ah, tuni-in ah, PhD zo sia nei na hih man un ah hampha kong sa maw. Zomi Bethel Church te, bet theih, khut bet theih. Lai Siangtho sanginn khat in a pawlcing, Kawlgam khawnga eima bawltawmte ahi lo. Lai Siangtho sanginn picing in ah, PhD zo hi ci a ciamtehna hong piaksak sia nei na hih man un ah, tua bang a sin nuam sia nei na hih man un ah, a lai-on ciang pen thu khat zaw lai in ah, sin dinga kithawi limlim a hong zawhtan a pan keikai pen, Sia Muana ama cihtakna hi in ah, tua ciang a zi, Ziri in zong na huh siam hi ding ahih manin ah, hihte khempeuh, lungdamna khatna, ken zong, pulak kik nuam ing in ah, lungdam huai sa mahmah ing. A nihna, amau inn zin tunna in tun a nih veina nei ka hih man un ah, ko zong, zin tunna cih ciangin ah, midang inn zin tung bang lo in ah, kei bang ka ut tan lai sim thei, ka ut ciang lumlel cihte pawl dan hi in ah, mun khenkhat ah zin i tun ciang i zin tunnate hopihpih kul mawk in ah, paupu hih hang kigim mahmah thei in ah, pau lopu hih bang ki-ut in ah, tua ahih man amau hong theisiam in, ko nupa in ah ka ut uh ciang tho, dawn ding omte dawn lel, ka nek ding teng uh ne lel, tua banga om ka hih man un ah, zin tunna nuam, in ah tutung nek le tak hong nekpih ahi zong, ahih kei leh thungetna hong neihsakte khempeuh pawlpite le a diakdiak in ah DAI tungtawn in ah, khasim in ah nong huhna uh DAI ten zong hong zasak tangtang ahih manin ah kei sepna ten ah pawlpite tawh DAI, Development Associates International, Colorado Spring a tuate tawh kizopna tua tawna nei ahih manin ah lungdam mahmah hi ung cih hong zasak nuam ing in ah, tua ciang pawlpi in zong laikhak hong pia khin na hi uh a, tum den mahmah in ah Muana in ah laikhak khat ko lamah hong pia suk ahih manin ah, a sungah bang om hiam cih ka theih loh hangin lai hoih hi ding hi cih tua tung lungdam mahmah hi ung. Nomah, note thapiakna, nong it nong ngaihna uh, tua khasima sum le pai tawh DAI tungtawna nong support bek uh hi loin, hih banga kong zin ciang un ah love gift, letsong nong piakna hang un ah lungdam hi ung. Numei pawlte in ah tuna kum a nih veina puansan hong silhsak na hih man un ah, T-shirt san hong silhsak na hih man un ah lungdam hong ko hi ing ei. Nong silhsak masak pen uh Nagaland tung ta in ah, tua nong silhsak kik pen uh koi lam state a tung diam thei keng in ah, tawlkhat bel ken na silh ngel ding hi ing cih, bang hiam a cih leh Manipur khawng tung mai thei, September ah Manipur pai ding ka hih man un ah maw, lungdam mahmah hi ung cih hong zasak nuam ing in ah, tuni in ah pawlpi in ah mabana kalsuan nading le eima mimal kalsuan nading ah nungzuihna tawh kisai bangzah hiam gen in ah, ka maban uh ah tua Tuesday ni in ah Khai tawh tangval no a lawmte hong kha ding, Seattle ah zan giak ding ka hi uh a, bang hang hiam cih leh nilai ni a Columbus flight, Columbus tan vanleng leng ding in ah, tua pen nai 10 a lengkhia ding ka hih man un ah, hih lai pan nai 10 va delh pen haksa deuh ding cih man in ah, tua Seattle ah pai masak ka sawm uh a, Columbus ah pai in, Columbus panin ah Indianapolis ah pai in, Indianapolis panin ah Chicago ah pai in, Chicago panin ah North Carolina, Charlotte ah pai in ah, tua panin ah Jacksonville ah, tua ciang Pensacola ah, tua ciangin ah Bowling Green ah, tua ciangin ah Tulsa ah, tua ciangin ah Fort Worth, Texas ah, tua teng vai nei ka hi uh a. Hih lai pen kong kipat masakna uh ahi a. Tua ahih manin ah kal lakah thungetna, nipi kal sim in ah ko zong mun thak na tung toto ding ka hih man un, Topa in ah cidamna, ludamna le i misate mah in Pasian mah i bulphuh a, Pasian mah a i kingak zawh nading in ah hun pha, hun hoih ka ngah nading uh zong thungetna nong phawk ding uh lunggulh hi ung. In ah tutung i thulu ding a siapa nong teel pen nungzuihna ahih pen ka lung uh a dam mahmah. A hang bel ko nupa mi nong et ciang nupa thu bek gen ding a hong mu phial hi leh kilawm in ah, nupa le tate pattahna teng mah tawh a zin suk zin to bang pian khat in ah ka om uh a. Ahi zongin ah tutung nungzuihna gen ding a hong cih man in ah tha ngah mahmah hi ung cih ka gen nuam a. Hih lai-ah Martin Luther in bang gen hiam cih leh, biakna bangmah hong pia vet lo biakna, supna baina zong a om vet lo biakna, natna satna thuakna zong a om lo biakna pen is worth nothing. Bangmah cihtak lo hi ci ei ve. Tua in a gen nop pen, Pasian i zuih manin bang hiam khat supna om ding hi. Jesu i zuih manin bang hiam khat supna a om kei leh a cihtak lo hi lel ding hi ci maw. A nihna, hiah Dietrich Bonhoeffer in ah gupkhiatna pen a free hi, letsong hi. Ahi hangin nungzuihna in ah na nuntakna tua nangawn na piak kul ding hi ci. Dallas Willard a pen ka deih mahmah khat hi in ah, nungzuihna pen mantam na sak leh na zuih lohna pen mantam zaw ding hi ci ei ve. En nungzuihna pen, Jesu zuih pen mantam lua na cih khak zenzen uh leh na zuih lohna uh pen mantam zaw ding hi. Ute naute, tua man mahmah in ah, ko Shillong ka om lai un ah pastor khat Lai Siangtho let ahi ve, amau pau a let. Ka inn gei uh ah om in ah, a tanu pen lasak siam, a mel la hoih, Nagate hi, a mel la hoih in ah ko bang innkuan ah nau bang a na na nei kha e. Ahih leh tua nu in ah a pa kiangah, Pa aw, Pasian na ka sem nuam hi, Lai Siangtho sinin hong sawl in ci. A pa in ah bangci ngaihsun ahi tam? A pa in ah, ken Pasian na ka sep a ka gim teng zong pha zo, hong phal lo ding ci mawk e. Ka late Pasian thei lo khat tawh kitengin tun koi hiam khat ah Texas ah om ahi ve tun. Kong gen nop pen Pasian nungzuihna pen mantam na sak khak leh na zuih lohna pen a man hong tam zaw ding hi. Pawlkhat i zuih loh manin tui in hong tai dekdek pahpah in ah, tui ka cih ciang zu tui khawng ahi maw? Tua bangin hong tai dek pahpah in ah, Pasian na zuihna pen mantam na sak khak leh na zuih lohna in ah hankuang khawng nawhsa in hong tun ding hi. Tua ahih manin ah hiah Dallas Willard gen pen thupi mahmah in ah, nungzuihna cih pen Lai Siangtho sungah a diakdiak a Thuciam Thak ah 269 om in ah, Khristian cih pen thumvei bek om in ah, tua hang a nungzui cih pen i Lai Siangtho pen nungzuite tangthu kigelhna hi a, nungzuite in a gelh hi a, nungzuite a dingin a gelh ahi hi ci maw? Tuni in ah tua i thumapi dan a i gen nop hi in ah, laibu nih khawng hong gen nuam lai ing in ah, khatna ah The Great Omission ci. Dallas Willard pen Christian thinker ahi ve. Amah a ngaihsutna a siang mahmah, a hat mahmah, a hat pha mahmah khat hi in ah, Dallas Willard in ah hih lai-a laibu gelh pen The Great Omission, sep lohna lianpi ci ahi ve. The Great Commission pen sawlkhiatna lianpi. Tua note pai unla leitung khempeuh ah lungdamna thu pulak un cih pen The Great Commission hi. Ahi hang Dallas Willard in tua mun a et tak ciangin ah, aman ah pai unla nungzuite bawl un ci in ah, en nungzui bawl loin Khristian suaksak ci hi ve aman. A kitelsiam diam? Jesu in nungzui bawl unla, kong hilh thute amaute telsak unla, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui na phum un ci. Ei pawl in ah nungzui bawl loin a min a Khristian suaksak zilzel in tua ciang kitung hi ci hi ve. Tua hang a The Great Omission ci hi ve aman. Tuni in ah, eima nuntakna ciat ah i ngaihsut phat ding. Hih lai-a a gen thupi mahmah ka sak pen, Jesu in kei kong hilhte hilh un a cih pen, ei pawl in ah i denomination, i tuamna khawng, Baptist te in ah Baptist a tuamna khawng, AG te in AG a tuam ngiatna khawng, ahih kei leh Church of Christ in Church of Christ a tuamna khawng, Catholic te in amau a tuamna khawng, tua teng mah kisinsak in, mite in hong nial le na nial nading cih peuh khawng kisinsak e. A Jesu thu sin nawn lo ve. Tua ahih manin ah, aman tua hangin Khristian suaksak loin Christianity, church mi bek suaksak hi hang. Khrist mi suaksak lo hi hang. Pawlpi mi suaksak in Khrist mi suaksak lo hi hang ci hi ve aman. Hi mahmah ahi ve. Pawlpi mi suak in ah, i pawlpi peuh it in, i pawlpi hong kikhawm lote peuh mudah mawk cih bang. A lamdang dan i Khristian vai mawk pen, na ua lam khawng a kikhawm lai ta zen maw, khawng kici mawk e. Ahi, tua ahih manin ah, tua i tunna ciang pen Churchianity hi a, Christianity hi zo lo. Ahih manin ah, tua The Great Omission, sep lohna lianpi gah pen ei pawlpite khawng ah zong a om hi cih tua khat i tel ding ka deihna hi. In ah, hih lai-a a nihna laibu kong lah sawm pen Brian McLaren in ah a gelh hi in ah, a thulu pen Everything Must Change cih hi ci ciat e. Bang hanga hih hong piang hiam cih leh, hih lai-a aman ah, mun khat a kikhopna hiah, Bujumbura kici munah kikhopna ah Tutsite, Hutuste, Tuate, Uganda le Congolese-te, tuate kikhopna ah tua Brian McLaren zong thugen a va pai hi tua. Hih makaite kiangah, na thugen uh hong hilh un, ci hi ve aman, na thugen uh hong hilh un. a cih leh, kisik unla, Jesu sang un, vantung tung ding hi uh teh, cih vive a gen ahi ve uh a. Tua ciangah aman, na thugen uh a kicing hiam ci ve. Na thugen uh vantung tun nading ciang bek, vantung tun nading vive gen na hi uh leh a kicing hiam? A ngaihsut uh ciang, nuai, AIDS and HIV te lah kigen kha lo, a gilkialte lah kigen kha lo, maw, tagahte lah kigen kha lo, meigongte lah kigen kha lo, lai sangkah zo lote lah kigen kha lo, tua bang kigen khak lohna ah aman Jesu thu pen a kicing takpi hiam ci ve. Tua a ngaihsut uh aman ah tua lai-a a kihelte kiangah, tun va pai unla, va ngaihsun unla, thu na ngen un ci ve. A zing ciangah numei khat hong pai ci. Numei khat in ah vantung tun nading letmat nei bang lian a thu kihilh pen ka neu a kipat ka zak bek hi. Vantung tun nading na piangthak hiam cih ciang bek ka kigen uh pen, tua za-in ka piangthak ta kici-in, pianthak zawh ciang mi kithat, mi kivua, mi nuntakna kila ngam lai ta zen. Ka lungdamna thu un hong zel lo, ka nuntakna un, ka nekzonna uh zel lo, ka sumzonna uh zel lo, gospel sumzonna, ka sumbuk tan uh zel lo, gospel pen lamdang ka sa ci ve tua ciang. Tua ciangah a thulu ding piang e, everything must change. Na khempeuh i thugen pen, ute naute, tua hanga hiah, dena i genpa Dallas Willard in ah, kisik unla piangthak un cih ciang bek gen gige na hi uh leh half gospel hi ci ve. Lungdamna thu kim khat hi. Tuni-in ah i nuntakna ah bang gen nuam i hiam cih leh, hih lai-in a gen nop tak pen, ka Pasian pen ka sumbuk ah zong ka Pasian hi ding a, ka zum ah zong ka Pasian hi ding a, ka mawtaw hawlna ah zong ka Pasian hi ding a, ka na khempeuh ah ka Pasian hi ding hi. I Pasian pen hih biakinn sung bek a om a, i pusuak ciangah om nawn lo a, i Pasian pen Nipi ni bek Pasian hi a, Nipi khuavak pan Sani ni tan i Pasian ahi kei mawk leh, everything must change. Na khempeuh a kikhek kul hi ci ei ve. Tua ahih manin ah tua tuni-in ah tawm khat kilak nuam hi hang. Tuni a i gen nop masak penpen ahih leh, Topa Jesu in ah it zawk ding thu a genna, Jesu in kei it penin hong nei un a cih nop manin ah, a kammal pen tua hiah, Thuciam Thak Zogam Standard Version kong sim leh, kei hong it zawk ding ci e. A hiang a Lai Siangtho dang sim le uh teh, a nu a pa a muhdah kei leh ci ci ciat e. Maw, muhdah cih kammal pen, a muhdah a, no hong ngai nawn kei ngei a ci ding hi lo. A uang gen nop manin, a it zawk ding a uang gen nop manin ah muhdah cih kammal na na zang hi. Topa Jesu in na nu muhdah in, na zi muhdah in, na tate muhdah in hong ci hi lo-in ah, khatna i gen nop pen Jesu it penpen a nei ding cih gen nopna hi. Ute naute, tuni takin ah nungzui i cihte in ah a Topa it penpen in nei. Na khat peuhpeuh i itte ading a siatna kingaihsutsak lo. Tua bek hi lo-in ah example nih hong gen nuam ing in ah, Lai Siangtho sung mah a gentehna masa pen ahih leh, Pasian in ah Abraham pen ka lawm ci. Lawm ahih man kikholhpih hi inteh. Lawm i cihte pen thu i kikuppih theihte hi a, i thusim zong i gen ngamnate hi a. Abraham in ah tua bangin Pasian lawm na na ngah, hih cihna na na ngah a, nuam na na sa zong hi ding hi. Ahi zongin ah Isaac hong neih tak ciangin Abraham in ah kum 100 ahih kum in ah Isaac hong nei in ah, ka laisai, ama tapa taktak hong neih tak ciang bel, tun zong ta khat neite le ta li le nga neite i ta it dan, it napi, ta khat neite in it phadiak hi leh kilawm ei ve. Aktui dop a i dop ahi ve, ta khat i neih lai bel. Ko zong na sin khin hi ung ei. Ginsian Mung a pian in ah, Daniel Ginsian Mung a pian in ah, a tawdap ding pen maw, a diaper pen, tulai-a disposable, zua, bang a paih ziauziaute kizang lo in ah, sawpkhiat theih ding, sawpkhiat theih ding tawh kiging kai ve ua. A zuntha, a dai leng, sawpkhia, sawp zawh cianga pho masa, pho zawh a keu cianga kei bangin puan taihna tawh taih zezen e. A laisai tapa masa pen a ki-it dan zen bel, ei puan taih hih coat khawng, necktie khawng i taih mah banga ken zong tua puan taihna tawh taih zen e. A keu khin ahi ve tua pen. Tawsi hong pian ciang taih man mahmah nawn lo, a keu lelei. Zat thei ei kici ta e. A thumna bang nei le ung, a coat le zong phamawh kei kici le kilawm e. Lamdang ei. Nu le pate maw, Abraham zong uang gensak leng, Isaac diaper pen taih nuam phial inteh, mate. Sarah keu takpi mah hiam aw, en dih aw, a ci phot zezen ding in ah. Keu mah cih hang zong, na khawl dih aw, taih hamtang lai ni ci nuam le kilawm e. Ta khat neih cih mawk pen. Tua a ta pen, Lai Siangtho siamten hih ci a ci ei ve ua. Abraham in ah nitak lamin a hun a neih ciangin ah, tua a tapa Isaac a inntual khawnga tai belbel pen a et ciang a lungkim mahmah in ah, nuamsa ngutngut hi ci. Tua nuamsa ngutngut ahih manin tunglama a lawmpa pen tawh kiho man nawn lo ei ve. Hih lai-ah a it zawk ding khat hong om ahih manin maw, a it ding man mittanga muh theih khat hong nei ahih manin ah, tunglama Topa kong it hi, it pen in kong nei hi, a cih gige pa tawh hun tam la man nawn lo hi. Pasian in na ngakngak, na ngakngak in ah, Isaac pen hong gol khin ta ei ve. I Pasian pen in ah, it pen le it pen loh ding pen, a nihna koih ding amah ut het lo ei ve. Tua hanga, Isaac nuntakna a la nuam hi lo in ah, Abraham a Isaac nop a sakna, tua mun takah Pasian in kei hong koih kik in a cih nop manin ah, Isaac in hong bia in ci mawk e. Ute naute, Pasian in a tapa that ding taktakin a phal hi lo uh hi. Ahi zongin ah nangmah, amah Abraham aw, nidangin Isaac na neih ma-in aksite en to cin a, ka Pasian aw hong ci cin a maw. Sehnelte en cin a, hih zah a suan le khang nei dinga hong ciampa aw, Pasian aw, nang hong ngak ing ci a, hong ngak ngiungeu a, hun hong zatpih cin a, tun Isaac nong nei a kipatin hun hong pia nawn kei teh a ci ei ve. Tuni takin Isaac nei ciat i hi aw, ei zong. I lawhcin deuh khawng ciang zong i Isaac hi nuam mahmah ei. I sumbuk khawng zong Pasian lap zo nawn lo i hih leh bel i Isaac hi nuam mahmah ei. John kici hih gamah ama tangthu a taktaka piang khat hi in ah, John pen sumbuk khat nei, Sunday school sia siam mahmah, naupangte pattah siam lo mahmah khat. Pasian in a thupha pia in ah, sumbuk nih nei, Sunday school hilh zo lai, sumbuk nihte zong en van zo lai, sumbuk thum hong nei, Sunday school pen kal sim in ah la zo nawn lo dinga kituat in ah, tua ciang aman ah siapa kiangah bang ci hiam cih leh, siapa aw, Sunday school nuamsa hi. Ahi hangin ah sumbuk thum nei ka hih manin tua thumte a, Nipi ni in ah sum ngah zah le paih zah tuatin hun zang ding ka hih manin ah sia ka hihna pan a tawp hing ci ve. Ahih leh siapa in ah, John, lungdam ei, tua tan nong hilhsak ka lungdam ei. Naupangte nang hilh mah nuamsa ahih manin ah lungdam huai ei. Na pai ma-in thu hong ngen leng hoih inteh ci ei ve man. John zong hong ngetsak mah ve leh ci. Ka nget ding dan hong hilh khol phot leng ut hing ci ei ve man. Ka nget ma in ah, Topa, sumbuk nih a neih ciangah hong kikhawm zo lai. Hi thei bang hi leh sumbuk khat mah nei leh ut lel ing. A nihte mei kangsak in ci ding hing ci ei ve man. Maw. Nang hong zong man nawn lo zah dongah a man lah ding pen nang zong deih kei ni teh. A naupang hilh dingte in zong pammaih leltak hi. Tua ahih manin ah Topa, tua na thupha piak sumbuk nihte pen kangsak inla, a masa pen bek hawi in cih sawm hing a cih ciang, siapa, ka tawpna lai pen dok kik ning ei ci cia, ci ci e maw. Tuni tak tua i Isaac nei ciat hi ve. Pawlkhatte ding peuh i mawtaw khawng peuh hi man, hi mai thei ei ve. Zut zut nuam. Mi peuh in ah, bang hong lawhsak kha tam i cih pen, parking na mun khawngah, kei a pen man tampi a neih ciang na cih cih uh a om ngeingei leh na Isaac uh hi gige ei ve. Pasian tawh ka kizopna a masa pen hi cih lunggulhna taktak i neih lo a, a dang na in hong luahkhak le maw, Pasian in kei a nihna ut keng hong ci ei ve man. Khatna mah hong koih kik in. Ute naute, tua i gen laitakin Mary Magdalene pen i Lai Siangtho sungah a sunga dawi sagih tak a hawlkhiatsak, a nawhkhiatsak Mary Magdalene in ah Jesu a sih ni tan zui. A sih ni-a singlamteh ah a kikhaina mun tan va om. Tua ciangah tua a thawhkik ni zingzing sanga amah zong va pai in ah na om nawn lo. Kap hi lai ei. Johan bu i sim ciang Mary Magdalene bek paisak ahi ve Johan in. Tua Mary Magdalene pen amah bek mah in ah han va en a, amah in nungzuite va ko a, Topa pen a luang om nawn kei ci-in Peter le Johan in delh in ah zu en uh in, a lum kik dingin pai ci, ci ta zen e. A laisai Peter te pawl zong ihmut hai tuak mahmah hi. A hiang tua Mary Magdalene pen a han mai-ah kap in ah, a kah cianga Topa in ah, Mary, kua zong na hiam ci ve. Aman tua Jesu a muh cianga hahhuan cingpa sa ahih man, a luang pen koi hiam khat ah lakhia, koihkhia na hih leh hong pia in ci mawk e. Hih lai-ah numei khat in misi luang pua zo ding hi lo ei ve. A hiang a itna la kei ve. Aman ah ihmutsan ngam lo. Amah in ah it lua ahih tak cianga ka nuntakna hong khelsak, ka nuntakna lam dawi le kau pana hong honkhia pa, ka nuntakna hih tan hong tun pa ci-in ah Mary Magdalene in ah a misi luang ngen e. Ute naute, luang pham nuama pai ei ve mah. A hiang aman Jesu in kei luang hong pham dinga hong kuan hi ta. Hih numei in ama tha le ngal tawh a pua zo ding zong hi lo napi, a muat ding leltak zonga hong pai hi ta cih a muh ciang Mary ci ei ve. A sap cianga a Topa aw hi cih tel. Tuni-in ah ute naute, tua lai-a itna taktak pen maw, tua lai-a zon tangtang itna pen, nang bek mah hong zong lunggulh ing, Topa nang mah hong lunggulh ing, hih lai-a it pen in hong nei in a ci ei ve Topa in ah. Tuni tak hunin nungzui i cihte in it pen kinei hi. Tua it pen i cih pen Pasian hi. Tuni takin ah tua khatna, Jesu in na dang teng khempeuh sangin ah kei nong it masak kei leh, aw, haksa mahmah ei. Ka nu sang ka it zawk ding, ka zi sang ka it zawk ding, ka ta sang it zawk ding, tua mun tak hong pia in ci hi. Ute naute, Khristian nungzuihna pen zuih baihna hi het lo. Supreme love ci ei ve, Jack Punen laibu gelhna bangah itna sang pen in ah hong it in a ci Pasian hi. Khatna maw, a nihna singlamteh pua nuntakna hi. Ute naute, i nuntakna singlamteh, sawltak Paul in Galatia lian 2 a neu 20-na, keima nuntakna pen, kei ka nuntakna pen singlamteh tungah a kikilh ka hi a, kei a nungta hi nawn loin Pasian Khrist pen kei ah a nungta ahi zaw. Tua a crucified life, a kikilhcip nuntakna cih tawmcik khat gen nuam kei ve. Laibu ka simna khatah singlamteh tungah a kikilh mipa pen kumsukin mi va kawikawi sih zong kimu lo ahi ve. Amah kikilh ahih tak ciang, kikilh ahih manah a etna khat en inah a dang khempeuh amah a suakta nawn lo. Hih in hong gen nop tak pen mawhna a si na hi ta, dikna a nungta na hi hi cihna hi. Ute naute, mawhna in hong khem ciangin maw, tua mawhna kiangah hih vai-ah a si ka hi ta na na cih ding hi. Hih thu ah kei a si khin ka hi ta, ka nutsiat gam hi ta, hih ka zuih nop lohna gam hi ta na na cih ding hi. Misi khawng mivua dinga tai kawikawi kimu lo hi. Bang hang hiam cihleh amah si khin zo hi. Mawhna ah kei a si khin ka hi ta. Nuntakna ah tua hanga hih lai-ah dead man walking cih hi hong gelh kei ve. Bang hang hiam cihleh kei a si, mawhna thu ah a si hi-in, nun a hoih lama dingin a nungta bek ka hi hi cih tua lungtang nei, tua tawh nuntakna tak pen singlamteh puakna hi a. Ute naute, singlamteh cih pen i ngawnga i awh ziaute hi loinah, singlamteh i cih pen thuakna khawng, simmawhna khawng, nuihsanna khawng, gilkialna khawng na na hi a. Za khan ding ciang khan na up maninah za khang lo cih khawng, Khristian na hih maninah za khan ding hong pia lo cih khawng, tua bang lakah om hi. A tangthu ka gen ciang tu nupi hi ta in, ta nih nei ta inah, a nungak lai thu khat, Delhi a Zomi nungak khat, amah zong a vanleng min pen bang pakta, Cathay Pacific hi lo hiah, Gulf te a khat maw. A minthang mahmah khat hi ve aw. Banga United Arab Emirates te a zaw hia. Vanleng hong ci ziau ni e, vanleng ah amah air hostess dinga laivuan ong khin. A on khit zawh ciangah khat bekbekin sam, medical kisam. A medical pen a lak nadinga hi a awm kizaih ding ahi ve. X-ray maw, tawh kizaih ding. Tua pen a kizaihna munah a siamah semnu zong Zomi khat na na hi inah, a siavuanpa pen zong mihoih mahmah khat, a deihsak mahmah khat hi inah, amanah tua a zaih ciang uh a, a tuapah a vom kiukiau khat om ahi ve. Hih lai-a siavuanpa inah a et cianga, tua na ngah ding, air hostess na sep nading pen maw, vanlenga a kituh pen ahih man, nang na lawmnu awm zaih ni inah ci hi ve, nang a hi lo. Na lawmnu a zaih ni in ama a pia ni ci mawk e. Ute naute, tua munah hih lai-a Zomi nungaknu inah, ka lawmnu awm zaih leng kei a hi lo ding hi ci hi ve man. Kei a mah ka pia ding inah, kei a ka piak mana hong san kei leh a nasepna a tan hi zaw ning ci hi ve man. Ama a pia, amau siavuanpa in zong tua na na mu maw, tua airline siavuanpa in zong na na mu ahih man la lo pah uh. A nu nangawn inah i citak ta lawmlawm zong a tua zazen nasepna muh nading khat hi buang hi ven khawng kici ci uh hi tuak. Nu nangawn bangin tawmcik zuau gen phial le ut hi le kilawm. Amanah ka nu inah kha khat sung hopih nuam lo hi ci e maw. Ute naute, tunin hih lai khawngah maw, supna i cih pen Pasian sup nang taktakah, sum le pai maw, zakhan nang khawngah maw, tawmcik khat zuau gena met nading khawng om luai leitungah. Ko siate a ding zong om luai. Ka khuapihte kiang uh zong ci kei ve ken. Zuau tawm khat gena ken hong hih leng i khuabup in ah tai inn hong lamsak zo ding hing ka ci ve. A hiang sikkang le bi-ina i om zawk a thuman pen deih zaw ka hih man ken bangmah hong huh lo hing ka ci. Haina tawh kibang mai. A hiang ken khang khat Pasian zahtakna i nuntak pen khang hong pai to dingte in ah a gah ne ding ahih man en thuak leng phamawh lo hi ka ci ei ve. Tua ahih man tuni in ah ute naute, hih lai-a singlamteh pua nuntakna mawk pen maw, mi in na na tuak kawikawi uh e. Zakhan ding pawlkhatte na na ngah lo. Ahih kei leh simmawhna zong na na ngah uh. Sepna mun khawngah zong thunget ding phal lo cih khawng ahi zong. Ahih kei leh tua bang tuamtuam. Ei mi khat, Zomi khat, State Bank ah ulian a sang lam kah a zakhan nadingah kihuh theih not lohna munte ah Mumbai a sem khat a za khang e. Hong phone teutau in ah, tua CK Khai la khat bang hi ta. Hong dal dingten hong dal zo nawn lo cih khat hi a bang a. Na laptohte kuaman nial zo lo ci a bang ci a. Tua pen a man ah, Pa Pau, ci hawi. Kei ngah dinga a kilawm lo bel hi na. A kuamah hong huh theih loh. Tua promotion zakhanna mu i ngei. Tua ka ciah lamah lamdang sa in tua la pen ka sa sa hi ci e maw. Topa nang bek mah in nong laptoh hi ci ei. Kuaman ah tua nang nong lap nop nak leh kuaman ah zong nang zo lo, dal zo lo hi ei. Maw, ka lalakah maw, nam kideidanna, biakna hanga kideidanna, tu laitak diakdiak bang Khristian ulian kahtoh ding pen a kideidan tintenna munah Topa Pasian in lampi hong hon ei ci ei ve man. Tuni-in ah tua Pasian pen maw, Daniel-te Pasian, Babylon a milim laka Pasian tawh a na nungta tentante Pasian pen mah ei Pasian hi. Tua hangin ah hih singlamteh pua un. Singlamteh pua nuntakna pen kei deihna hi loin nang deihna hi zaw hen cihna hi a, a si bangin kingaihsut a nuntakna hi a, mawhna vai-a si-in ah thumaanna lamah nungta-in, mawhna vai-ah khut nei lo bangin pasal khat piangthak, Mumbai-ah tangthu hi. Piangthak in ah, Mumbai-te pen meilenga zum kah a pai, nai 3 bang meileng sung tuang ei ve uh a. Nisima tuang. Tua nisima tuanna uh amau banga phe kikap uh e maw. Sum kitah uh e. Ahih leh tua khatpa piangthak, a tomin gen leng, a zing cianga, ei, sum kitah ni ei, a cih leh, aman ah a lawmte kiangah, ken khut nei nawn lo, ci mawk e. Amau, khut na nei ngel ve leh, hihte, a cih leh, Jesu tung ka na ap khinta, phe a dingin khut nei keng, ci ei ve man. Pasal khat mah hong gen behlap lai leng, a lawmte in ah amah zu a dawnpihpih uh, a zu tang nawn, tang bek hi loin ah piangthak ahih manin ah a zu zong lawng vet nawn lo khat, a lawmte in ah zusai a kai in ah, a mai-ah tui haidim khat koih in ah, thu ngen o, hih tui pen zu hong suaksak o, ci ahi ve uh a zen ah. Na Topa in zong ci zezen phot maw. Kana tui lenggah zu suaksak ahih manin ka piangthak na cih leh hih hai sunga tui pen zu suaksak o, thu ngen o, ci. Aman ah a lawmte en in ah, a lawmte kiangah bang gen hiam cih leh, ka Topa in ah hih hai sunga tui pen zu suaksak thei bek hi lo in ah, hong gen leng ci ta e man. Ko in hong en le uh teh, nidang in ah an nek sabuai nei ngei kei ung. Topa in lenggah zu suaksak bek hi lo in an nek sabuai suaksak ta. Khatna, ka tate sangin hoih ah nidangin a kah zo lo pen, tun ka tate sangin hoih vive kah ta, sangpuan gina silhsak tang. Topa in lenggah zu sangin, sangin hoih ah ka tate kahsak ta. Ka an nek sabuai tungah ka an nek pen uh en le teh, an lim an hoih, tun ka tate ka zite ne ta. Topa in ah lenggah zu suaksak taktak, tua pen an lim hi ta ci e maw? Tuni in ah tua Pasian ei ve. Tuni takin ah a nihna tua i gen nop hi. Note zong a sisa bangin nungta un a ci nuam hi hang. A thumna, innsang lamna tawh kisai in ah, hih lai-ah Topa in ah inn lam ding in ah bang dinga a man tuat masa lo hiam cih ei ve gen nop. Jesu nungzui ding kei ka kipan ta. Maw, I have decided to follow Jesus cih la pen den ciang a tawpna a tangthu tawm hong gen nuam hi ing in ah. Jesu nungzui ding kei ka kipan ta cih bang pen kem zawh bang ciang khut kilen in ah i sak leh ka laisai, i sam teng khawng zong thoto phial hi leh kilawm e. Thai ngah dan a kap tawh bang tawh kei khatvei bang, tua banga ka thugenna khatah, khangno kem khatah, Shillong Nagate Garote lakah kilen, we are one in the bond of love, itna sungah pumkhat hi hang cih la pen sa in ah, a khangnote khawng kap, a kap theite khawng kap kei, a laisai nasia pahmah ei. Ahi hang Jesu i zuih ciangin man piak ding na omin tuat ding hi ci ei ve man. Inn a lam ding pen in ah a beizah ding a tuat kholh bangin ah, no zong kei zuihna ah na man piak ding uh om ding hi. Tuat kholh un. A kim khat bek a hong zui kei un. Tuni in ah i gen nop tak pen, Jesu pen kipat, maw, beginning well, mi tampi pen a tung hoih mahmah. Ei mite teci panna bang ngai leng, a gilo phadiakte a bang zak nop deuh hi. Mate, a gilo mahmahte a khawng gen ding hau pha deuh uh in ah. Tuate bang a pianthak ciang zong nupite khawng, papite khawng in kahpih ngengngang deuh ahi ve. Piangthak ciatciat ah a hoih hilhial pian a, a na khangto, mi la vua lo, mite la na sak lo, a nu a pa zahtak a, a hiang hong piangthak om ahi ve. A tuate khawng hong pianthak ciang, a piangthak maw ci lele, lamdang sa lo ve. Tuni in ah i gen nop tak pen, a bul hoih mahmah, a kizom a hoih toh ding nuntakna kisam e. Khristian nuntakna kizom hoih. Tua ciang finishing well, a tawpna tan ah Khristian nuntakna hoih taka nungta to ding kisam e. Pawlkhat pen a pianthakna a gen ciang bel ngaih mahmah. A hiang sangpi pan niam deuh, niam deuh, niam deuh in bei hi leh kilawm. Tuni takin Topa na zuihna ah a haksatna om inteh, buaina om inteh, ahi zongin ah nang le nang na ki-ap zawh ding kisam e maw? Tua hangin ah na lungkiat ni penin zong, thu na nget nop loh laitakin zong, Lai Siangtho na sim nop loh laitakin zong, hanciam tentan in thu ngen in. Khristian nuntakna pen Topa in ah tua banga a zong tangtangte mah Kha Siangtho in tha na pia in, Topa Kha in ompih in ah, amau nuntakna thaksuakna pia in, amau nuntakna dim kik hi. Tua ahih manin tuni taka hih lai pana i gen nop pen, a kipat ding haksa loin a zawh ding haksa cih hi ziau ahi ve. A kipat ding haksa loin, a hiang a zawh tana zuih ding haksa. Ute naute, no ei khangbuangah Khristian si a si ding hi ve. I tate khangbuangah bang hong ci tam? Tunai-a inn khatah zong ci kha ing. No khangah na tate uh Sunday school-ah na paipih tangtang kei uh leh Christianity pen no khangah bei ding hi, na tate khangah om nawn lo hi ka ci hi. Nipi sang khawng maw, buaihuai ci kei uh guai. No tua Pasian a ci theite pen in na tate uh hiah nong puak tangtang kei uh leh maw, amau khangah Jesu hong om nawn lo lel ding ahi ve. Tua ahih manin ah tuni-in ah a kipat haksa lo a, ahi hang a zawhtan a zuih kekai ding pen na baih lo hi. Libya, hiah Africa, Middle East ah Libya, Khristiante 20 a lu kitan ni-in ah, maw, a ngawng kitansak ni-in ah, puansan silhsak uh in ah, ISIS te in ah khuapi pualam ah paikhiatpih in ah, khat khit khat a dong ahi ve uh a, Jesu na nial nuam hiam? Na nial nop leh suakta ding. Na nial kei leh na ngawng ngattan ding. Tua 20 Egypt pan a paite in ah, Coptic Khristiante in ah, khat nangawn in ah ka nial ding hi ci lo ahi ve. Tem tawi khin a at ding uh zong a kiangah dinpih napi, khat nangawn in zong ka nial ding hi ci lo. Ute naute, tua pen ISIS te in ah hoih takin zai in ah leitungah hong theh e. YouTube khawngah zong om ahi ve. Tuate lakah a tapa neihsun, a tapa neihsun, a nu in ah ISIS ten a ngawng a tan en ahi ve. Egypt panin ah a tanpa adinga aman thu ngen ahi ve, tua a nu in. Pasian aw, singlamteh tungah na tapa sih ni-in ah en zo kei ni teh. Lamdang hi kei. Jesu in ka Pasian, ka Pasian bang dinga hong taisan na hiam a cih pen tuni-in ah telsiam ing ei Topa. Ka tapa a ngawng kitan ka et ciangin ah, nang Pasian in ah na tapa kei tanga, ko tanga mawhna tan dinga hong pai ni-in ah na et zawh loh pen tun telsiam ta ngei. Ahi hang kong nget nop khat pen, hua ka tapa ngawng tanpa pen, Pa Pasian aw, nangmah musak in, a mit hong in ci mawk e. Ken maisak ing ci suk gawp e. Ka laisai ei bang hi leng, na si o, na pu lo, na khutbui sum hen o. Tua na temin nang hong sun hen o. A banga na nek sukte in ah gu hi hen o cih khawng e. I gen nop ding tam peuhmah e. Ahi hang aman ah maisak ing. Ute naute, tua aman a maisakna kammal pen video kizai in ah, aman zong YouTube ah khah kik ei ve. A thu a paipai cianga tua a lutanpa pen in tua YouTube ah pen mu ei ve. Ka tapa lu a tanpa, Jesu Khrist hangin hong maisak khin ing. Pasian in nang hong it hi. Ka tapa lu na tan ni-in ah nang amah a that na kici in, amah pen tua na tan laitakin vantungah om khin zo hi. Tua ahih manin ah nang zong tua Jesu na bawlsiat, ka tapa bawlsiat na kisak leh Pasian lim le mel sun khat bawlsiat ahih manin tua Pasian in nang hong it hi. Ute naute, tua ISIS pa in a zak tak ciang pua zo nawn lo ve. Pua zo nawn lo ahih manin ah amah Khristian suak e. Khristian suak in ah a kimu kik maw, kimu kik lo maw cih pen tan thei keng ei. Ahi hangin ah kei simna ciangah amah Khristian suakin amah ah ihmu thei lo, tua nupinu i maisakna pen ko Muslim Quran ah mi khat in na ha khat hong sukkhiatsak leh ama ha, ama mit, ama khut thuk teitei in ci hi. Bang dinga a tapa lu ka tan pen hong maisak hiam? Koi pan hiam? A takpi hiam ci hi ve man. A hai ahi hiam? A mihing lamah hih zawh nang om kei. Ahi hang Pasian in a zosak mawk e. Ute naute, tua tak Khristian nuntakna pen a man om hi. A man baih lo hi. Sumpi piak ding khawng haksa i sak ciang bel tawh nong kigamla mahmah ta e. Mi in a lu tawng vilvel a Pasian na na zui ahi ve ua. Ka ngaihsut ciang vantung i tun ciang, Topa mai-a i din ciangin ah, a lutang pia pawl, a ngawng, a lu tawnga a pia pawlte le khaini khawng, Topa na min tawh na ki-ap zo veng e cih tawh hong kilamdang mahmah ding hi. Sawma khat bel na pia zel ning ei Topa cih ciang pen tawh, Topa ka lu nang a dingin ka na ap hi, a dang hong pia thei lai leng hong pia nuam ing ci nuam ding uh hi. Tuni-in ah ute naute, a kipat ding baih a, a zawhtan zuih ding pen Topa in ah hong lamen hi maw. A thumna, a lina ci ni ei, gal kidona a lel ding na hih leh a zo ding pa kiang ki-ap in ci lel ahi ve tua. A tomin gen leng, Jesu in hih lai-a strategy, gal sung, gal vai-a strategy cih cianga ngimna maw, tupna, gamtat ding dan geelna. Topa in ah nang 10,000 nei, na galpa in 20,000 nei, zo lo ding na hih leh tua na zawh lo ding pa kiang kilem ni cih kido ma-in ah paisak ziau in ci. Bang gen nuam hiam cih leh, hih lai-a kigen nuam tak pen i nuntakna a application lim gen zaw leng, Pasian tungah kisurrender tawntungin, Pasian deihna pen hong tung veve ding ahih leh, Pasian ngimna hong tung veve dinga, sammal khat nangawn Pasian a dinga a kizang pen mangthang lo ding ahih leh, tua a zo ding pa tungah ki-ap zaw in maw, i nuntakna. Leitung tangthu bangci hong pai ding cih kuaman gen thei lo, tu lai bang ka laisai. Genkholhna pen a genkhol nuam tam lua e. A genkhol nuamten lah kei gen man pen ding hi a ci bang kekin gengen uh e. A yang genkholhna man pen leitung bangci a hong bei ding cih hiah i Lai Siangtho in gen khin e maw. Pasian in zo ding hi cih mu hi ve. Khrist ahi lo khat leitung uk dingin hong pai dinga, Israel nangawn, banga Ezekiel 38na ah, leilu panin Israelte do ding hong pai dinga, tua ciangin Mangmuhna ah zong tua Armageddon kici pen hong piang dinga, Israelte tua laitakin thuciam lui le thuciam thak mekkhawmin en ding hi leng, Pasian in ah tua Israel do dingte pen amau le amau kivat maisakin ah, amau nuntakna a lamdangpi in ah Pasian in thuk ding hi ci. Leitung a piang nai lo a piang ding genkhol e. Tua Pasian ama program ah, ama kihelna ei kihel kha leng, ei a hampha hi ding hanga, guallelte hi loin a gualzote hi ding hanga, Khristian nuntakna tuni-in ah ute naute, nungzuihna, Pasian a dinga i sep khat peuhpeuh, i bawl khat peuhpeuh Topa in ah mangthangsak ngei lo hi. Tua hangin ah a zo ding pa tungah ki-ap in. History maw, tangthu a tawpna tana a zo ding pa tung ki-ap in a ci nuam hi hang. I zawhna ah ci tawh kisai gen hi. Ci pen a alna mang leh ci ci ciate. Ci alna mang na na om ngei hi tua kei ve. Nidang lai-in ah, tua Topa hun lai-in ah, tuipi gei-ah hi lo, mual khawngah tua a kiphum tawhkhiat pawlkhat nei uh in ah, tuate pen zang pah le uh al in ah, a zat hak uh leh a alna bei thei na na om hi tua. Topa Jesu in tua lim lah gen in ah, a kitawhkhiat lai-in al napi, a kizat nawn loh tak ciangin ah al nawn lo ahih manin ah kipai lel hi ci. Tuni-in i nuntakna ah ci banga na na al manin no innsung sia lo. I innsungah a piangthak khat, thu ngenngen khat a neite na hamphat dan uh. Ko nupa zong tua ka nu, ka nu kik uh thu ngenngen hi inah ka hamphat dan uh kigen thei lo. Bang hang hiam cihleh ko sang Lai Siangtho nak sim zaw, tua ka nu un Lai Siangtho sim hi. Amah Lai Siangtho buppi a simsuak, kum khat sunga simsuak lakah zong amah zong lungdam man khawng sang ei ve. Tua bang nu a nei, tua bang pa a nei na om uh leh maw, ka pa in bangmah sem zo nawn kei, ka nu in bangmah sem zo nawn kei ci kei un. Ute naute, tuni-a i nuntakna a al khat in a om leh i innkuan a hampha ei ve. Tua hangin nu aw, nang al beek in, pa aw, nang beek al in. Tua ahih kei leh na tate mangthang ding hi. America diakdiakah pilna hong sin ding uh in, a zak ding teng uh ka ngaihsut ciang lungkhampih kei ve. Bang hang hiam cihleh tan 12 tan pen a cihcih theihna ciang om ei. A hiang university a kah tak uh ciang a tamzaw, za a 70 evangelical naupangte, Christian naupangte, za a 70, tan 12 tan hong kikhawm lai mah. A hiang tan 12 zo a university a va kah tak ciangun bangteng kihilh hiam kici ei ve tun. A mikangte mahmah in a patau uh ei. Tua ahih man tuni inah na na et ding uh a kong deih ahih leh, hih lai-a na alna pen tawktakin na al in. Bang hang hiam cihleh university a kah ciang zong ka nu Pasian mah om hi, ka pa Pasian mah om hi, kei Pasian mah om hi a cih theih nading unah na na al un maw. Tua bang ahih kei leh, aw, thu zong ngen zo mel kha nge cih khawng tawh na na kikep toh mawk uh ahih leh university khawng kah uh ciang ute naute, tulai-a mun khenkhatah dam lo i veh ciang, na dam lo uh bang a ci a cih leh, a papai hi ta ei hong kici e. Innkuan khenkhat zong a paipai hi ta ei ve. A paipan ding maw, a manthatna lamah a paipai kisin i hih ding lauhuai mahmah. I Khristian nuntakna a alna mang cih pen, na teci panna mang, na gen ding om nawn lo, na hoihna, na limcitna om nawn lo, na kepcing zawhna om nawn lo, na khumsak na al zawhna om nawn lo ahih leh, ute naute, tuni takinah ki-ethuai hi. Topa inah a al den ding, sihtana al dinginah hong deih e maw. I zawhna Jesu nungzui dingin ka kipan hi, ci hi a, I have decided to follow Jesus. Hih la pen version gendan nam nih om hi. A hiang hih lai-a a Garote mah in a gelh khat, tua lai-inah a tangthu tam lo hong gelh hi. Amah a mipa pen Simon Marak kici inah a zi a tate nih tawh Khristian hong suakin, amau khua a village chief pen unah maw, cih ciang a hausapa un, Khristian suak na hiam a cih cianginah ka suak hi. Jesu zui lo dinginah na khensat thei diam a cih leh, khensat lo ding, Jesu zui teitei ding ci ei ve man. Tua I have decided to follow Jesus maw. Amah inah tua haksatna tuak ding na hi, ken hong dawm lo ding ka hi a cih leh, bang na ci dia a cih leh, kei Topa zui dingin a khensat khin ka hi ci e maw. Tua cianga amah heh mahmah inah tua hausapa pen a gei-a thaltawite kiangah a tapa nihte kap un ci. Kap dinga phia ei. Kap inah, amanah a kap ding kuan cianga, amanah na khawl diam a cih leh khawl lo ding a cih manin kapsak a. Tua ciang amanah tun na tate nih lei-a tuk khin zo, na zi bek le nang om lai. Na khawl diam ci ei ve. Amah in bang gen hiam cih leh, mite nong nutsiat hangin ken ka zui veve ding hi, ka kik kei ding ci mawk e. Tua penah aman ah a zi in ah, hi lo, amah heh lua ahih manin a zi zong kapsak a, na nuntakna na nutsiat nop leh nutsiat nading khat hong honsak lai ing ci ei ve. Nang zong that ding ka hih manin. Aman ah singlamteh ka mai-ah, leitung ka nungah, ka nungkik kei ding hi. Tua ciangin innkuanpih dang a zi zong thahsak a, amah zong that dinga thu a piak, kap dinga thu a piak hi napi, Pasian in tua a khuasung uh a, maw, a khuasung uh a tua hausapa lungtang lawng hi ding hi ven. Amah in ah thakhatin dingto in, kei zong Jesu a zui hi ta ngei, ci-in ah awngin tua khuabukpi pen sihna manna tawh, Jesu zuihna tawh kigawmgawp hi cih tangthu om ahi ve. Hih la pen Garo pau a na kiphuak hi. Garo ka cih ciangun ko omna tawh Dimnu seppihnu zong Garo hi. Tua pau a kiphuak hi-in, amau a hi-in ah, Assamese ten na la-in, Assamese panin ah Mikang pau na kilet in ah, "I have decided to follow Jesus," cih la-in na kiphuak in, na kisa in ah, Billy Graham ten ah 74 kum Switzerland a Lausanne Congress ah hih la leitung bup a dingah hong thehkhia ahi ve ua. Tua zawh a kisa den ahi ve tu laitak. Ei pau ah lehdan nam tampi om in cin, ahi zongin ah Jesu zui dingin ka kipan ta, kik nawn lo ding, kik nawn lo ding. Mite nutsiat hang ken zui veve ning, kik nawn lo ding, kik nawn lo ding. Cross ka mai-ah, leitung ka nungah, kik nawn lo ding, kik nawn lo ding cih pen, ute naute, i din lamin sa leng ut kei ve. Hih la lehdan tuamtuam in ah i saksa zong om kha in cin, a yang, tua kong leh tawm pak hi in ah, hih bang in ah i sak theih leh sa leng maw? Worship team te hong pai un la. Ute naute, tua hih la, Topa, mite in ah a lutang pia-in hong zui ei. Mite in ah a neih a lam tawh hong zui ei. Kei kong piak ding omsun pen, ka Isaac nang tungah hong pia ing. Nang it penin hong nei nuam ing. Topa aw, nang hong zui ning. Kik nawn lo ding, kik nawn lo ding cih la tua a sa dingin ah, i sak sung mah in ah a ki-ap nuam nong om uh leh, ute naute, hih a mai mah zani tak a i hih bangin ah hong pai un la, Pasian tungah i ki-apna lim hi ding hi. Mite nutsiat hang, mite nutsiat hang, ken zui veve ning. Mite nutsiat hang, ken zui veve ning. Mite nutsiat hang, ken zui veve ning. Kik nawn lo ding, kik nawn lo ding. Pa om leitung ka nungah, cross mai-ah ka om leitung ka nungah, cross ka mai-ah om leitung ka nungah, kik nawn lo ding. Jesu zui dingin khatvei sa lai ni. Jesu nung zui